Saya tidak akan pabelit ayeuna mah. Ingin langsung masuk ke inti persoalan. Ibu, bapak, ikhwatu iman, ada silaturahmi yang sering kita lupakan dalam kehidupan. Dan silaturahmi itu lebih sebagai silaturahmi harian. Silaturahmi harian ini harus diterapkan, diamalkan setiap waktu dalam bermasyarakat. Mengapa saya ingin mengangkat tema ini? Dikarenakan Bapak Ibu, kalau kita cermati khusus Kota Bandung, itu sudah tumbuh subur lingkungan kehidupan di perumahan. Jadi heureun pisan Bandung teh ayeuna. Di mana-mana bermunculan perumahan. Nu ngaheurinan Bandung teh seueurna pendatang. Termasuk kuring pendatang. Makana kuring ti Aceh betah di Bandung, da Bandung teh gitu. Sagala-galana seueur teh teh. Sampai di mana bete? Allahu Akbar. Yang hidup di lingkungan perumahan itu kemungkinan besar mereka memiliki latar belakang yang berbeda. Mulai dari tingkatan pemahaman, tingkatan kualitas ilmu, tingkatan perbedaan pendidikan, perbedaan latar belakang budaya, sampai perbedaan keyakinan atau agama. Hidup dalam satu lingkungan perumahan. Jika ibu bapak tidak paham sebagai seorang muslim seperti apa cara hidup bertetangga menurut aturan agama Islam. Ya Bapak Ibu, saya perhatikan sekarang nilai kepedulian di masyarakat kita semakin luntur. Dulu kita dengar istilah lu gue tahun 70-an di Jakarta. Ayeuna di Bandung getos mulai ngagunakeun gaya hidup bertetangga model gitu. Kalau saya boleh gunakan bahasa India, sakitu imahna pageye-geye. Tapi hirupna sok pahare-hare jeung sok merege hese. Itu bahasa India. Jadi bahasa Sunda teh banyak mengadopsi bahasa India. Sampai di mana bete? Mangkaning tah. Ye bahasa Sunda nu hese di Indonesiakeun. Apa Indonesianya mangkaning? Hese. Mangkaning teh dulurna bikaning. Kalau ada mangkaning pasti ada bikaning. Kalau ada bucitrek pasti ada pacitrek. Kalau ada burrayut pasti ada pak rayut. Saya betah di Sunda itu bahasanya luar biasa. Bahkan sampai ada istilah ada hitut, ada bekok. Saya pernah bertanya kepada dosen sastra Sunda di Unpad, apa bedana hitut jeung bekok? Eta si dosen teh ngahuleng teu bisa ngajawab. Akhirnya saya yang menjelaskan. Kalau hitut itu keluar dari orang muda. Lamun bekok itu keluar ti nini jeung aki-aki. Kenapa nini jeung aki-aki disebut bekok, Ustaz? Karena tenaganya sudah berkurang. Konsentrasinya sudah cenderung lemah. Jadi ketika dia mengeluarkan udara dari pintu bawah, nyaris tidak sadar. Dan terdengarnya bek. Karena di belakangnya ada huruf kop, jadi pakai kol-kolah kubro, bekok tadi. Mohon. Sampai di mana bete? Allahu Akbar. Pira aku ngaji sampai di bekok. Mangkaning di dalam pandangan Islam la yadkhulul jannah
la ya'manu jarrahu bawa'iqahu, tidak akan bisa masuk ke surga hiji jalmi upami eta jalmi dina waktu hirup di alam duniana teu daek akur jeung tetanggana. Tolong diperhatikan betul. Jangan sampai kita mengabaikan bersikap baik dengan tetangga, karena itu cerminan iman. Dan kalau Bapak Ibu hoyong lebet ke surga, tidak cukup dengan ibadah mahdoh, ibadah baku, sholat, kemudian Ramadan saum, kalau mampu berhaji, tercukup untuk membuat kita mudah masuk ke dalam surga. Rajin tahajud, khataman Quran unggal bulan, sodakoh kemana-mana, upami sareng tetangga tesae akan jadi ganjalan untuk kita mulus masuk surga. Nah, berangkat dari penjelasan mukadimah ini, saya ingin mengingatkan kepada Bapak Ibu, seperti apa aturan main hidup bertetangga menurut ajaran agama. Ini penting. Yang pertama, Bapak Ibu, tugas tetangga dengan tetangga, in marido fa'utahu. Tah, ieu nu kahiji ieu. Kalau ada saudaramu yang sakit, jenguk. Sederhana teorina, tapi dina praktekna abot. Kalau ada tetanggamu yang sakit, jenguk. Jangan lihat siapa yang sakit, tapi kalau kita tahu dia tetangga kita dan dia sakit, jenguk. Kalau sulit, sekarang sudah modern, bisa video call atau minimal di chat melalui WA. Sebagai bukti rehna orang peduli jeung batur. Ieu mah ngecat ente, video call ente, datang ente, kade eta. Orang Islam yang baik, kalau ada tetangga yang sakit, bersegera. Ini sarana efektif untuk membangun persaudaraan antara kita dengan tetangga. Tetapi ketika kita menjenguk tetangga yang sakit, sekarang itu ada kesan ngejenguk nu teu damang teh, ngantosan nu teu damang teh diopnam. Kalau yang sakit belum diopname, ada kesan belum layak jenguk. Kamana si pula teu damang? Ayeuna di mana? Di bumina, antep. Kege cager deui. Tapi kalau mendengar tetangga yang sakit di opname, ekspresinya siga nu enjang. Di opname, di rumah sakit naon, kamar sabaraha, bari jeung indit henteu. Ngananyakeun wungkul. Aya nu kitu di dieu. Aya nu kitu bade syukuran haji. Kita punya, pinjamkan. Tapi yang minjem piring kudu tahu diri. Pinjam piring lenang, mulang kentong lenang kabeh. Sapiring mah kudu diisian. Lantaran nu gaduh piring sok aya we urap arepna kitu. Ieu mah nginjem piring lenang, mulangkeun lenang. Teu ngarti eta nu nginjem. Dicirian ke lamun nginjem deui moal dibere. Yang keempat, tugas tetangga dengan tetangga. Wa in asabahu khairan hanatahu. Kalau ada tetanggamu yang dapat kebahagiaan, ikutlah bahagia. Tetangga beli motor baru, katakan ngiring bingah. Make hatenya ngiring bingah. Atau make hutu ngiring bingah. Tetangga beli mobil baru, ngiring bingah. Nanti ibu bapak latihan depan kaca di rumah, ngiring bingah. Semua. Tetangga beli mobil baru, ngiring bingah. Tetangga bikin rumah baru, ngiring bingah. Tetangga punya istri baru, ngiringan. Bapak-bapak ngiringan, ibu-ibu ngiring lieur. Entong gitu Pak. Da abdi oge ustad, pamajikan mah hiji wae heula. Sampai di mana beteh? Kenapa pakai heula? Karena
hanya kematian yang memisahkan. Itu sunnah Nabi lah. Jadi saya mah urusan pamajikan insya Allah istiqomah hiji we heula. Lanjut yo. Nah, ini seni na ceramah dina acara silaturahmi keluarga. Iya seni na. Karena ceramah teh kehalangan. So, silakan duduk, nanti melepas rindu bisa dilanjut di acara bebas. Cikipa cikipina engke dilanjutkeun deui. Ya kuring bade pidato heula sakedap. Allah. Sampai di mana teh? Tapi alhamdulillah ini keluarga besar Purabaya ini nampak jelas Purabaya ya Bu. Iya, jadi alhamdulillah ieu saroleh jeung saroleha. Atmosferna kaambok pisan ku abdi. Bararager ieu mah ya. Biasanya saya kalau ceramah di silaturahmi akbar keluarga teh recet gandeng, ieu mah henteu, alus ieu mah ieu. Mohon saroleh ieu mah ieu. Didoakeun sadayana sing sehat lahir batin. Barokah umur dunia akhirat. Di mana orang menghadapi kematian dimudahkan sakaratul mautna. Sing kenging derajat husnul khotimah. Anak incu urang kapayun sing janten hamba Allah nu saroleh saroleha. Nah gitu. Pokoknya mah amin we tugasna. Gitu. Tapi ngucapkeun amin kudu make ilmu. Amin. Amin. Itu lamun amin teh kabulkanlah, kabulkanlah. Jadi akna panjang, mina panjang. Amin. Amin. Entong amin. Amin. Sumuhun pan aya nu salat teh alhamdulillahirabbil alamin waladhdallin amin amin. Aya tarawehan nu 23 teh alhamdulillah waladhdallin amin amin. Aya nu gitu. Pan ada lagi yang lebih parah 23 rakaat 5 menit atuh. Bledak. Beres salat teh ngebekok. Nyeri beuteung. Bapak Ibu yang di belakang hirup keneh ya. Masih konsen. Nah, kau sekedap tong lebang ngadongeng heula. Ye nu berhak pidato kuring nyalira. Posisi ibu bapak adalah mustami yang mendengarkan. Jadi jangan ada dalam satu majelis dua mubalik. Bisi aya nu teu kiat hoyong milu pidato ka dieu. Urang duet. Yang kelima, tugas tetangga dengan tetangga. Wala tarfa bina'aka bauqa bina'ihi patasuda alaihi rihi ila bijni. Jangan ganggu tetanggamu dengan bangunan rumahmu yang mengakibatkan udara dan cahaya yang biasa masuk ke rumah tetanggamu akibat bangunan rumahmu yang baru tertutup illa biizni, kecuali sebelumnya engkau minta izin dulu. Ini etika dalam hidup bertetangga. Kalau renovasi rumah, ngabangun rumah, kedawa wartos ke tetangga depan belakang kanan kiri. Tidak boleh arogan, jumawa, apalagi menimbulkan pertengkaran. Bapak Ibu kemarin lihat di TV, ada tetangga sehari 3 kali menyirami rumah tetangganya dengan kotoran. Ini satu bukti seueur jalmi nu teu uninga betapa posisi seorang tetangga menentukan kualitas iman seseorang. Lamun ngabanjur wae air kotoran dan seterusnya, itu jolim namana. Nauzubillah min. Makanya Bapak Ibu urang teh kalau hidup dengan tetangga kedah someah, kedah banyak senyum. Ustaz, abdi teh sering senyum ke tetangga, tapi tetangga teh manyun wae. Positive thinking, keur nyeri huntu. Tapi piraku nyeri huntu geus 2 tahun Ustaz. Manena serina make hate. Jadi kita berbaik sangka saja.
jeung seuri dina hate karunya eta jalma teh. Jadangan entong pipilueun. Tetangga diajak senyum, manyun. Ibu kalaka manyun. Tungtung napa manyun? Manyun. Cok, ibu jawab yang jujur. Kalau ibu senyum dengan manyun dipoto gelis nu mana? Gelis nu manyun apa nu senyum? Nya mangkana sing leuwih senyum. Ngan omat kudu aya lawan. Lanjut. Terakhir. Wala tu'zihi birihil khidrik illa an ta'rifa lahu adlauhu. Jangan ganggu tetanggamu dengan bau masakanmu. Maksudnya apa ini? Kalau punya kelebihan rezeki, banyak makanan, model abdi lah. Da abdi makan mau balik. Sehari saya bisa 2-3 tempat. Ramadan sehari 5 tempat. Subuh jam 10 ba'da zuhur buka bersama dan taraweh 5 kuring teh Ramadan keliling dakwah teh. Sekali ceramah menang kresek. 5 kresek sapoe. Amplopna abdi geus giung nerima amplop teh. Saking giungna dipiceun amplop teh. Jerona diamankeun. Punten panitia ya. Lamun kuring nyebut amplop tidak bermaksud menyinggung, hanya sekedar mengingatkan. Bisi poho. Sampai di mana bete? Astagfirullahaladzim. Besar Purabaya. Jadi informasi yang terjadi di lingkungan keluarga besar Purabaya ini mudah terdeteksi. Kalau ada yang sakit cepat jenguk. Semohon hirup kene ya teh bisi we ieu da ayeuna keur usum maut bari calik. Jadi saya kalau melihat yang duduk teh sok hayang yakin hirup kene ya teh siga nu malotot padahal tos teu aya. Lanjut ya, hati-hati nyebut lanjut teh. Bapak Ibu dia yang dirahmati Allah, kalau menjenguk yang sakit rumusnya 3. Cepat, tepat, padat. Cepat waktu jenguknya, tepat caranya, padat bawaannya. Eta rumus ngajenguk nu gering teh. Jangan banyak bertanya. Tong seueur ngadongeng deket nu tedamang. Langsung saja sentuh lengannya, beri motivasi, tenangkan, sabarkan, doakan. Sing sabar, sing tawakal didoakan, sing enggal damang. Ieu aya mamun ala kadarna. Mulih 2 menit beres. Ai urang mah datang ka nu gering teh seueur naros lila jeung teu mawa naon-naon. Kalah ka melong apel nu gering. Atuh nu gering tambah gering. Sieun apelna dipaok. Panari ibu-ibu mah, punten ibu-ibunya, di mana-mana ibu-ibu mah dina sagala acara ge pasti dilengkapi dengan tas gitu. Mohon lamun acara syukuran tasna lebih gede gitu. Sagala didedetkeun. Aya cau keur incu dedet, aya jeruk keur incu dedetkeun, sampai jupa-jupa jeung mangkokna didedet. Lamun ditanya keur saha keur incu, bari jeung teu boga incu. Si horeng teh incu panggedena. Saha salakina. Aya di dieu kitu. Teu aya beda. Urang lajengkeun. Kalau yang sakitnya itu sudah tergolong lami dan tergolong berat, apalagi sudah masuk ruang ICU, mengandalkan alat bantu, berlarut tanpa ada keputusan medis. Nah, ada caranya dalam Islam. Jadi kalau yang sakitnya itu ngagoler teu hudang-hudang. Di mana-mana nu ngagoler mah teu hudang, ngagoler teu hudang-hudang, tak cepat talkinkan di telinga kanannya.
lakinu mautakum la ilaha illallah. Jadi kalau ada yang sakit sudah lama komo lamun di ruang ICU deg-deg ngestalkinkeun. Jadi lamun yang sudah lama ngagoler teh udang-udang talkinkeun. Antisipasi bili ajal kaburu datang. Kalau sudah tidak mampu berkomunikasi. Tapi kalau mito hak nyeri huntu entong ditalkinkeun gitu. Minantu nurus tonyo. Biraku mito hak nyeri huntu la ilaha arisia aing bentak keneh. Kade lamun seuri tong ditahan. Bisi ngejep ratihanan. Da orang Sunda mah lamun aya nu hitut sok diteang. Pretsa. Kalau saya boleh sarankan ibu bapak di mana saja dan kapan saja upami aya nu hitut tong dipilari. Neangan nu hitut hiji teu aya damal. Kadua di mana pendakna teu kenging hadiah. Katilu neangan nu hitut hese pangih. Kenapa mencari yang hitut hese pangih? Lantaran nu hitut sok milu neangan. Sampai di mana bete? Ngalayat nu teu damang. Lain hitut, ngalayat nu teu damang. Lanjut ini. Lanjut. Yang kedua, bacakan surat Al-Mu'minun surat ke-23 ayat 97 sampai 98. Rabbi a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun. Itu ayat isti'azah, minta perlindungan kepada Allah dari kedatangan dan godaan setan. Mengapa orang yang sekarat harus dibacakan doa itu? Karena setiap manusia yang lahir ke alam dunia sudah dilengkapi jin kafir nu aya di badanna. Innas syaitana yajri minabni adama majrodam. Eta dalilna. Semua manusia di dalam tubuh ini sudah dilengkapi jin kafir. Apa tugasnya? Menggoda dan memalingkan yang bersangkutan. Apa target akhirnya? Wala tajidu aksarahum syakirin. Buat orang ini di ujung hidupnya tidak ingat kepada Allah. Jadi salah satu manfaat nalkinkeun jalmi nu teu damang teh untuk mengimbangi usaha setan bangsa jin yang ada di tubuh orang ini, agar kita lupa di saat menjelang kematian, lupa kepada Allah. Dan jin kafir itu yang ada di tubuh orang yang akan meninggal dunia keluar dari tubuhnya, berputar di atas kepalanya. Baca eta doa. Saya kalau boleh sarankan, tolong apalkeun eta doa. Karena dia tidak cuma dibacakan kepada orang yang sudah dekat kematiannya, tapi dia juga berfungsi untuk dibaca kalau bapak ibu masuk ke kamar hotel dimanapun. Ingat bapak ibu, kamar hotel itu lebih banyak sering kosongnya daripada diisi oleh tamu. Di saat kamar hotel itu kosong, maka suasananya gelap. Kedua, lembab. Gelap dan lembab itu adalah suasana favorit setan bangsa jin. Jadi lamun orang lebet ke hotel langsung ngegubrak teu maca eta doa, tidur kita relatif tidak nyenyak. Dan terkadang suka ada yang keung jeung keung. Kenapa? Dia tidak tahu ya, si tamu teh di waktu kosong ya kamar teh boleh jadi bangsa jin teh jeung anak pamajikanana tidur di dinya. Punten ya, rahasia. Tidak semua orang saya beritahu, dan saya berkata begitu dalam setiap pengajian. Lanjut. Yang ketiga, masih kene teu maut-maut, misalnya ya, bacakan doa memohon keputusan Allah yang terbaik. Allahumma ahyihi makannatil hayatu khairan lahu wa tawaffahu makannatil wafatu khairul lahu. Eta doana.
Ya Allah, hidupkan orang ini kalau hidupnya lebih baik, wafatkan orang ini kalau wafatnya lebih baik. Itu doa penting tuh. Saya sering membacakan doa ini kalau orang yang sakit sudah di ruang ICU, sudah ratusan jalmi di rumah sakit nunggak goler teh hudang-hudang, secara medis dokter sudah optimal, didorong make doa iya, alhamdulillah mara raot. Bilih di dia aya nu hese maut, mangga kontak abdi. Insyaallah dijampe. Insyaallah maut. Tapi omatnya kudu ningali heula nu geuringna. Entong hayo batur nyeri huntu didorong doa eta. Sampai di mana bete? Yang kedua, tugas tetangga dengan tetangga. In mata saya tahu, kalau ada tetanggamu yang meninggal dunia, tolong libatkan diri, kurangi penderitaan tetangga dengan kita aktif menolong beban orang itu. Misal, paling tidak kita sholatkan, menenangkan. Itu manfaat fungsi takziah. Tetapi ibu, kalau takziah ke tempat tetangga yang meninggal, tidak harus pakai baju hitam-hitam, tiung hidung, baju hidung, celana hidung, kacamata hidung, payung hidung. Eta pengaruh sinetron. Dalam Islam tidak harus begitu. Semohon, waktu Kang Aum Kusman meninggal dunia, pelawak kondang asal Bandung, saya mimpin sholat jenazah. Lalu ada rombongan artis dari Jakarta makai hidung-hidung, kacamatana segede porop kieu tah, hidung siga papatong. Dan saya lihat bawahnya make celana hitam dan ketat sejenis legging. Sampai saya konsentrasinya terganggu. Da abdi mah lamun nuju ceramah jeung nuju ngadoa ningali nu make legging sok lieur, sok lieur. Jadi ngadoana teu beres-beres. Allahumma, Allahumma tak gitu. Sampai di mana betul? Hati-hati ibu-ibu. Ibu-ibu kalau mau pakai legging jangan sembarang tempat. Tidak perlu pakai hidung-hidung maksakeun mari jeung ketat. Kalau mau ibu mau pakai legging di depan suami ibu, pahalanya besar. Karena menyenangkan suami. Istri saya juga punya legging, Bu. Saya yang perintahkan. Neng, meser legging, Neng. Kata istri saya, kenapa Kang? Daripada Akang ningali legging batur. Langsung istri saya nantang, Akang ingin warna apa? Saya jawab, cari saja corak trio macan, Neng. Meser ke pasar baru, corak trio macan, tilu, da trio. Pulang ceramah di Sumedang 1:30 malam, istri saya buka pintu, sudah pakai legging. Saya yang tadinya leles jeung tunduh jadi bunta. Cuma saya tidak nyenyak tidurnya. Kenapa? Asa tidur jeung maung. Ibu besok beli leggingnya. Besok ibu beli legging khusus ke tidur. Ngarasa laki tibra. Cuma yang boleh pakai legging, maaf, yang usianya di bawah 70 tahun. Yang 70 tahun ke atas saya tidak sarankan. Kenapa? Tetega ningalina. Cek salakina ya dorok-dok di mana. Uplak-aplek ke para ruhu. 70 tahun kaluhur mantong di legging, geus make samping weh. Sampai di mana bete? Kalau ada yang meninggal dunia, takziah, beri ketenangan. Kalau perlu, antarkan sampai ke pemakamannya. Yang ketiga, Bapak Ibu, wa inistaqradaka aqratahu. Kalau ada tetanggamu yang meminjam sesuatu dan engkau bisa pinjamkan, pinjamkan. Badai nambut piring 2 losin, badai syukuran haji, kita punya, pinjamkan. Tapi yang minjam piring kudu tahu diri.
pinjem piring lenang, mulang kentong lenang kabeh. Sapiring mah kudu diisian. Lantaran nu gaduh piring sok aya we urap arepna kitu. Ieu mah nginjem piring lenang, mulangkeun lenang. Teu ngarti eta nu nginjem. Dicirian ke lamun nginjem deui moal dibere. Yang keempat, tugas tetangga dengan tetangga. Wa in asabahu khairan hanatahu. Kalau ada tetanggamu yang dapat kebahagiaan, ikutlah bahagia. Tetangga beli motor baru, katakan ngiring binga. Pakai hatinya ngiring binga. Atau pakai hutu ngiring binga. Tetangga beli mobil baru, ngiring binga. Nanti ibu bapak latihan depan kaca di rumah, ngiring binga. Gitu. Semua. Tetangga beli mobil baru, ngiring binga. Tetangga bikin rumah baru, ngiring binga. Tetangga punya istri baru, ngiringan. Bapak-bapak ngiringan, ibu-ibu ngiring lieur. Entong gitu Pak. Da abdi ge ustad, pamajikan mah hiji wae heula. Sampai di mana beteh? Kenapa pakai heula? Karena hanya kematian yang memisahkan. Itu sunnah Nabi lah. Jadi saya mah urusan pamajikan insyaallah istiqomah hiji wae heula. Tuh. Lanjut yo. Nah, ini seni na ceramah dina acara silaturahmi keluarga. Iya seni na. Karena ceramah teh kehalangan. Recet gandeng, ieu mah henteu. Alus ieu mah yo. Mohon saroleh ieu mah yo. Didoakeun sadayana sing sehat lahir batin. Barokah umur dunia akhirat. Di mana orang menghadapi kematian dimudahkan sakaratul mautna. Sing kengeng derajat husnul khotimah. Anak incu urang kapayun sing janten hamba Allah nu saroleh saroleha. Nah gitu. Pokoknya mah amin we tugasna. Gitu. Tapi ngucapkeun amin kudu make ilmu. Amin. Amin. Itu lamun amin teh qabulkanlah, qabulkanlah. Jadi akna panjang, mina panjang. Amin. Amin. Entong amin. Amin. Sumur pan aya nu salat teh alhamdulillahirabbil alamin waladdallin amin amin. Aya tarawehan nu 23 teh alhamdulillah waladdallin amin amin. Aya nu gitu. Pan ada lagi yang lebih parah 23 rakaat 5 menit atuh. Bledak. Beres salat teh ngebekok. Nyeri beteng. Bapak Ibu yang di belakang hirup keneh ya. Masih konsen. Nah, kau sekedap tong lebang ngadongeng heula. Ye nu berhak pidato kuring nyalira. Posisi ibu bapak adalah mustami yang mendengarkan. Dan panitia ya. Lamun kuring nyebut amplop tidak bermaksud menyinggung. Lagi saya berdoa mudah-mudahan keluarga besar Purabaya yang masih ada di alam dunia dan yang sudah kembali menghadap Allah, kelak kita dikumpulkan di padang mahsyar dalam satu keluarga besar Purabaya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrik alaina sabra wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.